kachesong along bhag ni pen nangchetongdun akehai Lipson Rong alangli sitame rat athengno chepachiniji aphansi neli pen apor pilo. Adunthu thulang, bhag kimi pen nangchetongdun pini laso kachesong along khei longri apharman alangli West Karbi Anglong pen methang asai chebikok pen methang longri, khei longri apharman pu matha pensi pini dak an alangli nangkachetongdun, alangli Teron asamo, KSA General Secretary, alangliphan tame rat athengno pachini aphansi apor pi ponlo. Ke non puthot alangliphansi puthot lam pathan pon-ikpitpo. Kadokave ta lak le lang ke dei. Tangte to. Ilitum kachesong labangso ahongjai along jasemet pini kachetu apor chihek pen ilitum non ladak ingni prong prong isi khei ahirjir arjulonang. Chok ke dei. Chesong bom nang, lun bom nang, kachesong alun amei kachesong ahirjir amei hir bom, lun pon bom si kachesong nang, chesong bom nang pon tu. Chok ma? Si ahirjir amen Purthimi Amekkri. Purthimi kapar pen kacherap ejang kabur lok chau, ejang kabur lok chau. Purthimi ang-i angkrim pini ta aman imprai pelang. Halaso adihu amun chedong pratsi kapinchong so Karbi ajutang sita jutang pulote pini komane apharman jaho. Ihi thek pen kasonse jutang Karbi akhei simbon kalidar alakong. Urli kangsam nanglipu abotor adihu sangkur aseng kepabop jaho tangrai thai phong. Lammet avete, porom ta ave, jutang avete, khei ta kacharkli un-e, munring sang alongri kalike, sumsi chekrong bor-i nangne. Sek ik an le kapajoriji, bonduk pen hirjir achethe, komatsi karjuji, komatsi jaduji, pini jutang achatai along, sobarpi arongsopi, kachekim pu achar nam jaho. Jaho, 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 thurnon, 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 karamthi apor kalilo nonke. Hako alulu kalilo nonke, Thong West tong ta nanghelo, ha Ilong Teron ta nanghelo. Rongphangbi nokbe ta nanghelo, Sengde Kangting aphan jakong kebiji ta nanghelo. Nanghelo sampri kimi, nanghelo jakong kimi, ta apor sitang rari dak ma jaho. Ejutang penang par dolang ma, Karbi pu amen, aman kachelong asai. Munthilo manang labangso alam jaho. Si kardom jasemet nangtum athengno lamthe jaije aphrang kusudan neli hirjir herdet bi kardom chipilo kardom. Lasi korte lapen ningje atum. Ilitum alongri along lo abangke. Ilitum apurthimi mate lo pilongri si kavuru lo asong lo. Ilitum Karbi akhei atum along si kachiru nangmek li meklang pen bonta lake ilitum alongri, ilitum apilongri si kachiru lo lake, kavuru lo lake. Non labangso apor along si ilitum Karbi akhei atum, Karbi ariso ejang atum mek prang un dekthe mate mek kachechang chechekrong thip pu tangte lake bang kona mona aso atum kena pavir kena kaprek thana bitir relo. Lasi non helo apor. Non helo labangso achatai kapamar nangji apor. Lapen pini neli jasemet ta nangchetong-i abang ke lahelo. Neli men aphi neli resignation abang neli chepaprai dak. Neli Karbi Lo Charli Asong along kejalin pon akongchunbang pu aphi pen pini neli ke kongchunbang hoi le kevang kali. Pini neli ke Karbi pu amen si kevang. Karbi pu ajoine si kevang. Neli komane asong apharman tele ale rachi aphan kevang kali. Neli Karbi tangte Karbi ladak dhorom ave. Karbi ajutang aphan kepachan aphan Karbi ajutang Karbi alammet aki aphan si lammet pangpang si pangtang nangji pu amen si kevang. Lapen nangtum ning bo pen ne, ilitum Karbi akhei non ke hako ason. Neli ke, neli ning, neli ke theklong ateng ko tangte nangtum, pini Karbi atum, ilitum anta me kadokave ta mek keprang lo pon neli matha. Lapen labangso mek keprang abang ke non kevangjilang abang ke pilo ma itum kaike tame. Cherok tok pen kedo lapen khei apharman kopisi akesung ma itum kachesong nangji apor abang nangliroklo. Kali apot ilitum non Phelangpi mate Kheroni along ason ilitum Karbi Lo Charli Asong atum aphan kachesong ajoine ereng huna paso polo puson aghotona abang ke lake hadak tele kacheplang kalilo ke dak mulop ta cheplang ke tahai pu. Jongsi ilitum Epok aphan mate ilitum menang ale aphan matharong pulo tangte, lasi malomso apor jasemet nangtum ta, ilitum kadokave ta khei apharman kachesong labangso apor abang chipis nangkok nangtum. Chot ke dei. Ilitum khei apharman kamatha apor chipis nang. Khei aphan arsi jet pen nangtum kamatha kachesong pulo labangso apor chipis nang. Kali pulo tangte lake ilitum adet amatsi thedin thevanpo. Longri pulo tangte ilitum akhei chidun nangpo lake, Karbi Anglong pulo tangte ilitum alongri pina po ilitum akhei chidun nangpo. Pini ilongri along ilitum akhei, emena adet along emena amonit si jongsi asimsak ave, emena ajote amonit atum jongsi ajakong ave, ahorang ave pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong pu kachipuji a-ok amat ta ave. Ilitum mena along along Karbi Anglong alongri pu kachipuji a-ok ave pulo tangte lake ilitum akhei amatsi kavedar tenglo. La apotsi ilitum kemek prang lonang pini pen amat ke. Pini pen amatsi ilitum khei aphan kachesong along ingthur pon lonang, nangli neli pu chejor nangne. Rimunjong ke anuttin along do, kalima? Neli ta nangtum aphan nangjongji, nangtum ta neliphan nangjongji, seta labangso ajutang abang ilitum teni nang. Kachejong ajutang abang ilitum teni nang. Ilitum khei ma khei ale aphan klem nang, khei kachesong chunche te ke abang ilitum chesong nang. Lapen Karbi Anglong labangso jasemet pet ilitum aphan nangkachari nangtum, jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche ajoine si pini pan kelet nanglo. Pini ehem hukum along jasemet Karbi asar lamthe do, sangthot kipi avo mek nangkangthok pu. Sangthot kipi avo mek nangkangthok pu tangte lasonsi neli pudamji je, ilitum along along nangdodun chot si pini Karbi akhei ahemphu aphan ta nangchenek nang, nangchenek tanglo. Ahemphu aphan ta nangthum tanglo pu tangte labangso avopi aphan nangthat ok aphan nangpar kaprek avelo. Pajir chot pen kaprek avelo, lasi ilitum PGR VGR jasemet Kheroni, Phelangpi Krongkri labangso ahavar along kedo, labangso PGR VGR le abang ke lake eviction si tik abang atum kachesong abang ke lak nangne. Lapen isi alam, neli padu nang itum ke lo jasemet atum ida mele atum kachesong abang hadak ta pijutdun hu atum pinang lo masi isi ta mele lo. Si kachesong pulo pulo tangte jasemet abang ke ilitum pirthe vang lo pulo tangte arnisi ma arnisi kedam nangdekji apot ilitum dam pangta nangne atum. Ilitum thi pangta nangne. Chesong nang. Kachesong pen chige chigot sitame, epran le padamji sitame, khei si la. Kevangji lang ove pharo aphan pini pen atum atovar pejok kang nang chok ma chokche. Kevangji lang ove pharo aphan atum don pen atovar ran pinang, atovar selam pinang. Nelitum ove kimi atum kevangji lang apor joi kejo amen ke dorong ke mate pirthe asonsi labangso thang akesung ave ta ningje aphan atum pini pen chesong pangtang lonang. Chok ke dei. Lasi kachesong pangtang nang lapen itum atum kachesong along atum kadokave Karbi tangte Karbi, itum chunche tik, ilitum ichethe dotik, ilitum kachesong abang ke arjap tik chesong lonang. Lasi padu suri tame neli pen atum kadokave aphan tame kachesong along chepajirsi, neli lamthe tame report chek pokaro. Choro lo akhai Teron Song aphan tame alangli kachesong nangji koson ma non apor, rat aphan ning nangpatithek apor, alangphan tame suri suri kardom pajir-iklo. Non puthot ilitum athengno khei asong japo akhai Lipson Rongphar do, alangli ahin pen ako puthot ilitum lamthe arju pon-iklo. Kelak kelaklo, isi ta avelo. Lapen kekeng dak la kedam thu ong kecham jo pangthang arve kethe, arve kejang kecham open tovar along kedo pen ekeng reng bob laplo. Seta pulang sangkok nang ta heno, hala non kachetho kethur karjap apor jongsi barbe pulo tangte ilitum komantu si kebar lang. Amo ladak lo, alanglitum abang o ladak ya se kethe abang en noi. Pharo isi la, phlikep ra phli halaso abang Karbi Anglong along do, lasi akasik sak dokokji mani bilang pulo, mena ase kethe ingkir lap noi pusi pu. Methang lam si chipu nangkoklo he. Bilang pulo, pharo isi ra phlikep ra phli nai puke nelitum masi kehang abang lo kene, nanglitum nai pu abang komat lapu ko. Lasi nanglitum matha nangne, nelitum mate nelitum kopima itum alongri along itum kachesong nai angdeng angdeng kopima hala ke nelitum ateng aklem ponpo, hala ke nanglitum matha nangne pensi itum do thik lapen chok nanglitum do-ik noi pusi puthiklo. Lasi nanglitum non kedamji lang apor keklem kedam hala ma thangta matha nangne, jat ta phere nangne, ilitum kopima non abang ke, ilitum akhei pini Karbi pu kachechini abang pini det lang Karbi Anglong. Karbi pu kachechini. Neli ningkan hini kethom aphrang Karbi tangte Karbi pu, Karbi tangte Karbi pu ningjelo pu nangkangnek choi neliphan. Karbi tangte Karbi pu kaningjelo pulote dak ke kape khei ta dopik ke pu neliphan nangkaningje do. Sitame ilitum ke anli aphongtin ningjever ti. Aphongtin ta Karbi atum pulo tangte Karbi adeng chun pulo tangte Karbi akhei kevirlo pu ke anuttin ta adeng chunlo. Sitame ilitum ke Karbi pu kachechinilo pulo tangte Karbi pu pen anpar kachini ta nangli ke koso party alongsi keklemlo pusi chini. Nangli ke koso dhorom alongsi keklemlo pusi chini. Nangli ke koso song alongsi keklemlo pusi chini. Tame ilitum jasemet pen Karbi tangte Karbi pu kopilo ma pulo tangte non ilitum ekeng pen kedam kachesong pon. E komoni nangli Karbi pu vang-oi pu kachesong hala helo Karbi ma Karbi lo. Nang kachesong lang nangdunde pilo nang Karbi kalima. Pi pulo nang lang ke. Hala helo Karbi tangte Karbi pu ke hala helo. Lasi jasemet pen pini labangso aklam along kachetong, labangso kachesong angthun kevang songjapo songjapi kengdun kengsarpi dak bong mumar atum pen chenglok katuve do-an atum la kachesong aklam pen chengtoi chengni pen armu pen angsar langbong vangbom kelak keleng pen kangchir pen kangni pen aduk pen ade ape pen arni pen arve pen laso chatai an dak anang pali katuve kachesong songjapo atum masa neli na aphrangsi kachesong kardom pajir kardom atum mari atum. Jasemet pen kachesong abangke pini labangso aklam nangkelerok abangke Karbi Anglong ma haladak Phelangpi havar along pholok lo amat, Phelangpi havar alongsi kesung chot la kali. Akesung ke Karbi Anglong angkangpi alongsi kesung. Akesung pulo tangte Karbi angkangpi alongsi kesung. Pirthe along ke Karbi do-an ke laso Karbi Anglong helo ahempi lo. Karbi Anglong pu ne akaprek, akaprek along lam athai avelo, itum ke chiklo longpi chiklo longso along le kedam thek kali. Thiji rengji ta itum daksi nangman pu. Doji dodi ladak komo ke ilitum chelangle cheraikom ke labangso ningkan pharo suri phuta itum labangso serang lo paman verve raikom ke pu ne bol itum kithi adim ta avedet na. Lasi cherok tok ne kenangsot lapen arjap thip ne kenangsot pen helo. Laso ateng ilitum party song dhorom chipupe pin pen chiki bisi vera Karbi ti pu neli puver ti chiki bisi vera Karbi lakha ta dorde, aphai Karbi aphai lakha ta dorde sitame itum pini arni itum song amen men chethaklang, dhorom men men chethaklang, party men men chethaklang, pini Karbi akhei kesung bang chok ta matha bang le. Neli puver ti, nanglitum party pathe varet, party pathe varet, party pathe varet. Mo akhei virchok te hala party a-flag ke rap urkok tadi kente. Kechengsi kapathe kitum pal, emethang akhei longri si pathe nangpo ke. Lasi ilitum jasemet pen aphrang ke khei aphansi aphrang bi nangji pu ke hala si neli kangke hangkong. Arnisi ladak nelitum kachesong damlo. Areng ahu sonanglo. Non det kali, nelitum ke haladak kedovek atum lo apot, nelitum ke kepho kachetong nangvek atum lo apot, non pen ningkan kep krepho aphrang pen ta, ha komantu ne arni pen ta, ilitum lapuson de nangpho bonglo. Mentu ne komane areng keso, nelitum methang le dam ta hadak ke ereng keso dia dim puan bang. Pini arni halaso chatai along, mentu ne arni ta, chetok dak, thurpak pen dak highway ingkir chek pen kachesong, lapen dak, aphongtin, Karbi Anglong le ingkir puvoiphit pusitame kaita ladak nangpu akatim lo. Kaita dak nangkir un-e ladak, keche kebe la chini ding pu keche kerong dun kaita angthin chepathe alangtum kaike mata Karbi Anglong ingkir punoi, jonghe Karbi Anglong son suri akesung le topra alangtum ke kaita nangkangnik tun choi, nangpindan lo tulo. Aphong aphong lo Karbi Anglong ingkir nangji pu kang ingkir kedet apot kevang ahut ta haladak ahursi KSA atum ta areng solo, hadak kedo Karbi atum ta areng nangso nanglo. Arnisi ladak itum chesongdet pen, PGR, VGR lake inglongso aphansi panong chot, PGR, VGR labang ke dak, Karbi apharman, Karbi longle, Karbi achatai lake laso along ke bang jok ta nangthi longle ladak, ladak ke chelong chainong kachopan adim. Ladak ta monit kedo kethak adim kali pusitame ilitum Karbi atum methang bong chi-un chot ke. Sarthe Kramsa dak Forest Board Chairman ke Karbi hichara mosi chether chehap thek chot ke. La chot kali tim Karbi Anglong atum ta lapu lo kente. Halaso arni lasi automatic bisar kechengsi ilitum hadak kedam ahut. Hadak kedam ahut nelitum hane nangthengbop pu ta bang jok ta nangrap tun un bang ta the bang adim kente. Ephan nangpathilok nangrap long atum aphong aphong kepho kachetong ong. Neli halaso kachesong kedun pen halak areng ahu kesovek atum neliphan nangchingkilang, mohor nangcheneplang, nangliphan nangchetong pen ning kangsamsa nangjapon eklem nangdam nangkat nang pusitame haladak apor nangle thurok dak nanghuphong. Ladak nangkele pen alangtum areng keso halat ning kedo non sitame ahokpet bang e Karbi akhei atum kacheto thekthe pusi neli kachiru kasar lang neli Karbi rap an chohang haladak. Halaso kachiru kasar alangli rat aphan kachohang pen alongso pen jengtoi jengni nangparlo, mo nangphit, lapen halaso jengtoi jengni Karbi pu akhei kachechini pen halaso keche kebi aso atum aphan ke nangpar tangdet, chinglum tangdet apot, laso keche kebi aso aphan laso PGR VGR longle pen terek retik, thare longle tik abangke itum kachesong abangke ington nangne, lapen laso ateng bar thik nangji. Lapen anparta jasemet Team Karbi Anglong kachari atum ahokpet akechok chikle la Karbi Anglong Autonomous Council mane Team Karbi Anglong atum lo ke. Council kachari atum jongsi pini choklim, alanglitum ke Karbi Anglong ahem aripo lo, alanglitum ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi methang alongri longpat along isi thengtuk thenglong ason kalilo. Netum ke isi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong aphan ke Serang along aphan peri aphan isi anujok pi ason mansi archakpo, archakpo pusi karchak atum lo ke. Seta alanglitum Karbi longri longpat aphan kapaklarji kapajokji puso pini ne klem-et pusitame kali. Karbi Anglong along ke kaita komatne aphan cholangremdet pune tangka pipo pangsamri, komatne aphan jongsi apran amutdet pune tangka pipo pangsamri, non atumi di kareng, abu ke sona inut aphan lakh isi isi pipo pusi puke. Lakh isi isi tangka kipi nangji abang komatlo? Lakh isi isi tangka pi council pen chonghoi la pipo, areng keso atum pati pinang. Parok si ketheng ke parok atum tangka pachinang, council atum pikalo tangka pinang puke. Lasi ilitum kaike ilitum pu arti, ilitum ke lasi dikhe arbung kachekrong do, vanthe vinthe vanon, seng isi do un-e khangjang anuttin ekrong, hemar ipo pachekrong khei longri chepadoirong, rat akhi serup pen la rong chojak meme ong pu. Rat akhi serup longle amethang anghoi kachebathe, hem rit tangka maha chebathe, amethang along along tangka maha pirthe amethang ajakong chebathe, pini alanglitum longri kachejor, amethang khei aphan kachejor. Lasi neli kaike pu arti, komatne songja aphan nepchek, komatne aphan nepchek, komatne aphan kether, nangtum plangpik, netum gari dopik, ne hem ne rit building tuipik pu chipindakri, chipindakri pulo tangte Karbi Anglong along PGR VGR kedo labangso keche kebi atum aphan alangtum eviction tharle phak lo pu chipindak oi. Chipindakri pulote ne hem thuke gari humko, ana kopi agari si nangli kachethabi ma pu, hala nangli chipindakri, chipindakri pulo tangte hemprek van-etlo pu chipindak oi. Ilitum ekai dingpi alangtum ai ardomi, akumlin selam si ardomi, ilitum arnam si hoke, Karbi arnam si hoke alangtum aphan. Sitame ilitum ese kave kasar langthu ong ma inghang thuerlo. Atumi karjap ta, arjap ne karjap ta paking ne detlo. Ta kachesong aklam jongsi chilireplo pulo tangte non bisalam nanglitum dak penang an angtan Karbi, Karbi Anglong adangpi pen kevang. Hala dak Karbi adak nelitum adim an mate phelangpi ahavar an kevang pen ning nangpathedun ason athaksi nelitum dak pini kevang ta, nelitum nangkele pen nanglitum ta sap dak ning theji mane pu aphansi nelitum dak an pini nangchetongdun. Amo nelitum vangbom, neli vangbom at komat arleng hai ne neli chinine, sir neli nangchetongdun ne detlo. Nanglitum klem-iklo, dam-iklo, ma neliphan, neli neli ke pela pu kardom nangchipi ma, tangka dokok 500, non adreklang. Lasi, laso 500 abang mane lang, nam ne pine pulo tangte alangli ta akeng men kevang atum aphan laso abang ende chunik-iklo, mangchok tame. Yo, mo pine. Non alanglitum pulo, atumi hala dak abang kachesong abangke arni kangsam pangtingthedetlo. Kapangtingthe alam abangke, atumi dik nelitum kachesong kechengsi bang pho throk bak si nelitum kelechot. Halaso nelitum kachesong ta manu, bang harlong nangkevardun, nangketherdun, nangkehapdun ta hala dak lapuson do. Halaso apot abangsi atumi ta mathalo. Ilitum jongsi ingkir thu-onglo pulo tangte, apaduk si bang bang kaibong si kirungpo. Kaibong kirunglo pune prajam na. Mo ke ingchirmar atum ko mane arta doru atum ta do, mo ke sung ta hadak along jongsi katlo pulo tangte, edon rat ke velo ta bang keche kebe ahem saiselo. Atumi dik areng ahu keso atum son. Katlo kachepatu hak ko mane ahem aphi ko mane nok ajo chepatu damlo, itum ribom ta cholong thekthe. Hapi itum location trace nangsi itum kelong thu lapuson. Si ilitum atumi hala dak chekak ingtingte aphrangsi itum chekak nanglo, sitame chekak nang kachesong o pupu kali, non ta hadak itum postering klembomlo, hala dak abang ingkir klaklo. Hala dak abangke itum ta semet pet kangkir kepha abangke, Phelangpi along hadak PGR, VGR along kedo alongle along abangke, ladak ingsamse tik abangke hadak hichi kulat kedo aklam pen ato angton ingkir japne pusi pini itum pangkir japlo ladak. Lason athaksi Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong angkangpi ta pini nangli gari jalat le nangli hithi kulat angtong ingkir klak. Halaso kangkir hai ke ning isi kedo lapen Karbi atum aning apung masi anuttin ta ingkir jap. Kachingri. Laso ateng jongsi ilitum aphrang pen ta Hemprek kehang itum Karbi atum akangchirnei pulote Hemprek, Karbi atum akangirnei pulote, kar-inei pulote Hemprek. Halaso a-Hemprek kehang jongsi pini lapuson nangli ta Karbi, neli ta Karbi kidi. To tangte Karbi kemang lahelo pu itum chesong nangsi Hemprek hangsi puson pini long-e pu itum. Sitame pini nangli Hemprek kehang kaprek, penap kaprek, penap tik komat tangte. Neli kaike be party ke pini ake-er, penap akelok, penap tik akamorok, ake-et, akilir, akelok tong tui ne kopi tangte. Tame Karbi be kai ningkan pharo suri pila lasi do puke. Neli pu arti, nangli Karbi Anglong along non bisar lam nang nang pulo tangte bang state government atum. State government atum itum aphong tin, state government itum jakong nangpapop lo ke BDC klem. Aphong tin itum an dhorom amen men itum an nangthaklo. Party men men itum an nangthaklo. Song amen men itum an nangthaklo. Lasi ilitum cherok tok pen kedo nangji akenangsot. Kelaklo. Aphu Karting lo helo wing apot arni keso ke. Tangte dak an kali ma pasang ko boy. Choroi piklo bong. Lasonsi, neli kaike word kaita Karbi atum kacherok tok abang kedo kenangsot. Karbi atum kacherok tok kedo nangsot, alanglitum kopi abidi pen non party nge chine, kopi abidi pen non nangthak nge chine, non bisar lam, kedamtang apor. Komane komane dhorom kopi ne lam dolo kadang neli nangthak kopi neli kopi siman neli ta aron barim chorkli ta bang. Chorkli chepet do bang. Bang dhorom men nangthak, nangli song men nangthak lo, party men itum kenang nangpachethak lo. Kaprek kaprek asong non chethak jam, kaprek kaprek a-party, regional party ka kopi walok bang abidi ese bang state government nangthak lo abidi ke lake. Sola thaksi chuma lo itum dhorom amei kachingrum pu, nim isi ning isi pu. Halaso nim isi ning isi neli ta aron barim lo. Neli ta aron barim chorkli ke ilitum cherok tok pen kedo nangji pu ke lahelo. Nim isi ning isi pu ilitum halaso ke pulo. Halaso nim isi ning isi kachopha. Mei kachopha laso la postering keklem. Flex along ke aketar ke Himanta Biswa Sarma pen Tuliram Ronghang. Hala Himanta Biswa Sarma ke Hemphu lo, Tuliram Ronghang Mukrang lo mante. Lasi ilitum jasemet abang ke lam kachethan pulote nimeng thangbak ta ilitum akhei kesung lam ke jok un-elo. Ilitum non laso kachesong laso angthun abang ke itum bang pen chetheng nangji, chechok nangji, chesorsa nangji, chington chingthi nangji pu hala ta kali. Ilitum kopima aron ateng pen klem nang, nane hithi kulat kapangho tangho, ko nane gari kapangho tangho, ining kepung pen jat ta klem eme. Jat ta klem e, jat ta klem hai, jat angdeng an adam hai. Neli khei kachinghon lapen khei longri kapat ke kachinghon ko-an angdeng si kachinghon ma pu ke chinilo. An isi ason jongsi neli korte apok aphan bang neli la-an klem ahidet tahai. Sitame neli khei pu ajoine an isi ason epran damjui tahai pu sitame ebang ke klem bihek pen an ebang klem longlelang. Ining kepung, ining kekang kasarlang, ining kejangje, pini arni ladak elongri itikup nangdo chot ephan lapuson nangketheng nangkechok aphong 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 aphong. Lasi non apor abang ilitum cherok tok pen, non kevangjilang anita, non jongsi niphai ingkoi ni kachingki kachethan jongsi ilitum akemang ateng kali pulotangte, ilitum akari ateng kali pulotangte, rat thurpak, non ateng, party, song, dhorom, chipupe pin pen, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, Karbi tangte Karbi pu alam pathe pen anuttin pa, angdi pen angrum pen thurpak pen kachesong council ma kekom nangji, mane Karbi Anglong lo kapaling langhir pen kabare hala abang itum arjap nangkokji. Pini dak kedo-an ke lake anuttin ta, neli pen kechenglok anuttin dak kedo-an ke songjapo, songjapi saise, anuttin ta klengdun klengsarpo saise, anuttin ta basapi saise lo lake. Anuttin itum thongnok bejakong kelong, rong pharpi rong bejakong kelong tang abang pu saise lo. Laso apotsi ilitum non kevangjilang apor ta, nelitum klemlo pule nanglitum inut songjapo pu pen ale nanglitum arjap-iknoi, nanglitum jongsi arjap-iklo pule inut songjapi pule arjap-iknoi, lalo pulote kevangjilang arni abang ke, ilitum kaike tame itum lapuson avarsai keme nangleji. Non ke itum lapu, komat aphan itum ni jonghe le nang nang pulo ta, jonghe nangli arleng kethe pu sitame, la nangpen nangjang pu-an detsi. Bangso akhei aphan, bangso akhei along mindar lapen nang-i kirik. Lanedet pu natsi along kachari inghoi mat palong rat det ajakong. Lasi ilitum jong hele nangli arling kethe tahai, nangli along tangka dopik tahai, nangli along plangpik tahai, nangli along gari hum pharo nangpachejeng non mang do tahai, nangli along nangjakong do tahai, sitame nangli chechini nangji, lake nangli ke inut rat aso. Rat aso. Nelitum kaita rat aso pu aphansi itum recho pinchong rong. Recho kali. Komane arleng kethe jongsi vang pune recho kali, halake rat aso nanglitum kachotoi nangji abang. Ilitum chechini Karbi atum. Ilitum recho ason hok rong. Halaso recho ke ason ke hok rong apotsi ahem le damta naro sini karjap nang, ahem le damta gate nangpupe bong deng nanglero. Lasi rat si kethe. Rat ajoine apot, rat atum si bathe apot lasi rat alam ke nang-arjuvek nangji. Lasi rat atum ke bersi ta un, rungkok ta un. Lasi jasemet abang ke ilitum niphai ingkoi an abang ke lapu chonghong nangkok apot, ko-an angdeng keklemji ma, ko-ansi arsi klemji ma, lapen nelitum hadak ingtum ingkirklaklo. Dak Dokmoka pen, Dokmoka pen arong pen, ha Volongkom Aji pen, Langhin pen, ha Phuloni pen, nanglitum laso aklam an nanglitum ingkirklakji ma, ingkirklakle ma, ning keso chepaklang pen lake nanglitum alam. Chok, lasi neli ke atumi pen ta me pame melang, mek jangje no jangje, sedak le non ta neli phu karting loklo karjap. Lasi hang are ta un-elo, ningje are ta un-elo, lasi neli patusi abang ke, seme nangchipilo ivi dotik netum nangte manthipji ke kangthi manglong. Ruvepi mongvepi inghun ki-ik vang non nangraikom thipji ovepi nalong. Lasi ilitum seme pilo nang. Labangso akhei along non apor ason, non apor helo lahelo inghun ki-iklo. Non apor ason nangkelo hala helo tomon arvelo. Non apor helo hala helo tomon langlo. Lasi ilitum non la nanglitum kadokave dak pini akhei abang kevang pini kachesong, pini Karbi Anglong atok ano kedo Karbi, pini Karbi apo atum an karjap atum an ke hinchonglo, la pini si hinchong asonsi man nangpo. Lasi akiro parpikpiklo, kadokave an sami pini labangso kachesong aklam along kevang do-an atum an sami, lasi nanglitum ansose pini dak kachetong an atum ta, ilitum pirthe chepathe non apor abang ke khei pu kachechingnei apor lo apotsi, anuttin pini dak kedo-an atum ta, nanglitum akorte moti jirpo jirpi nangli somar nangli somar don rap do-an ta ilitum chethan-iklo. Non kevang kelang apor jongsi kachesong, khei akachesong pulote itum lapusi arjap nangji, lapen nangleji nangkele ta. Non puthot Hemprek kehang dak nangkechenglo pulote lasonsi chiklo nangji ilitum. Ilitum ingchirpilo pupom, ilitum Article 244 abang ke det kekim aron nangtok pitan, ta ingchirlo pupom, asang ta dolo, atheng ta dolo, ma me chopakar ke thire, ma chopame thire. Hala ke itum chethak jam apotlo ke. Atheng kedo inut long, ameso kedo inut long, alang kedunlo, asang kedo kedolo ma chutundedet. Laso apotsi chitu nang, klem nang, lasi keder ta kederlo, kangting ta nanglitum kadokave aphan chethan bomlo, puni marli atum ta, itum songja pi ta kenangsot, Karbi atum along kachesong kaita sopinso si arjap chot. Sopin ke-ongdung ke sopinso si theklong apotsi, nimarli atum ta ningje-ik tha, nanglitum ta ning rung-ik tha, kachesong apinpo apin, songja pi son matra, kadokave do-an tame che, ning chirung seroi nang, chepathe seroi pen puthot, kachesong aklam pen bar thiklo nang, chesong thiklo nang, arjap thik pen. Ahi tangkong pen labangso kana pangtang thik lasi neli ningje varet pu nat lo apot, lasi kadokave do-an aphan ta neli kachesong kardom pajir chini lam thengton ko kardom dom atum. Choro lo, ilitum asong japo kahai along phasa tame klar thak le than thekpo. Lasi kadokave arat atum tame ning isipet nangji, lasi neli adusi kachiningri kangtung abangke, ilitum arat ave kachesong, mane kachongdat chot mate kidukdet atumsi chesong chot mati. Keplang keplang atum ke nangchesongdundedet mati. Lasi ilitum ke mate, khei kesung apor ke nangli sakori keklem atum punon, ba nangli labour keklem atum punon, kheti keklem atum punon, bepar keklem atum punon, kachesong along vanglo khei aphai abang. Pini laso kachesong ke lake party kali, dhorom kali, ilitum akhei, ilitum alongri aphan abang. Lasi neli ako putu kangtung Sarthe Kramsa nangli nase kadik julo. Nangli Neli Karbi atum aphan ke kether dam dak dolongle cheterek nang pu. Kopi pusi Bihari atum aphan ther aidetlo. Ketherji kali si Bihari asarpimar pensi chelang ki. Karbi Council nangbar Karbi akhei lo. আপোনালোকে ভালকে চিন্তা কৰক। বিহাৰী ভাইসকল, মই উদাহৰণ স্বৰূপে এটা দিম। আমি কাৰ্বিসকলে বিহাৰত গৈ আপোনালোকে আমাক MP ticket দিয়ে নেকি? MLA ticket দিছে নেকি? আমাক পলিটিকেল পাৱাৰ দিছে নেকি? হা? আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং থাকি পেলাই আলহী হিচাপতে থাকক। আপোনালোকে আমাক আক্ৰমণ কৰিব নালাগে। আপোনালোকে আলহী হৈ থাকক। আপোনালোকৰ যদি ভাৰত নাগৰিক হয়, তেনেহ'লে ভাৰতৰ সংবিধানটো মানি চলক। আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ পাহাৰীয়া জাতি জিলাত হয়, আমাৰ ইয়াত পাহাৰীয়া জেগাত হয়। ইয়াত আপোনালোকৰ লগত আমি কোনো একো দুশ্মন নাই, আমাৰ শত্ৰু নহয় আপোনালোকৰ। কিয় আমাক আক্ৰমণ কৰিব লাগে? আমি যদি বিহাৰত গৈ পেলাই আপোনালোকৰ মাটি যদি আমি দখল কৰে, আপোনালোকে আমাক চাই থাকিব নেকি? হা? আপোনালোকে যি লাগে কাৰ্বি আংলঙত আলহী আহি পেলাই মাটি লাগে মাটি পাইছো, চাকৰি লাগে চাকৰিও পাইছে, ৰাজনীতিৰ ক্ষমতা লাগে ৰাজনীতিৰ ক্ষমতাও পাইছে, আৰু কি লাগে? হা? আমাৰ কাৰ্বিসকলে বিহাৰত থাকি পেলাই আমাক সম্পত্তি দিব নেকি আপোনালোকৰ সম্পত্তি? হা? গতিকে এডমিনিষ্ট্ৰেটিভসকলে 15 জন হওক, 200 জন হওক, যিমানে বিহাৰীসকলৰ কাৰণে এৰেষ্ট কৰক, কিন্তু আমি নামানো, ইভিকশ্যন হ'ব লাগে। যদিহে ইভিকশ্যন নহয়, যদিহে ইভিকশ্যন নহয়, এই আন্দোলনটো আমি শেষ নকৰোঁ। গতিকে যিসকলে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত বসবাস কৰা লোক, আজিৰ পৰা আপোনালোকে ভালদৰে চিন্তা কৰক। আপোনালোকে আলহী হৈ আলহী থাকক। আমি বিহাৰত, আমি ৱেষ্ট বেংগলত, আমি ক'ৰবাত ৰাজস্থান গৈ পেলাই আমি আপোনালোকৰ সম্পত্তি আমি কাঢ়ি নকৰোঁ। আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবসকলে আমাক শান্তি, শান্তি, শান্তি থাকিব দিয়ক। আমি যদি শান্তি নহয়, আপোনালোকে শান্তি হ'ব নেকি? আমি যদি উন্নতি নহয়, আপোনালোকে উন্নতি কেনেকৈ থাকিব? গতিকে আপোনালোকৰ কাৰণে আমি চেপেৰিং দিয়া নাই। আপোনালোকে সঁচাকৈ যদি ভাৰতৰ নাগৰিক হয়, তেনেহ'লে ভাৰতৰ সংবিধানটো আপোনালোকে ৰেচপেক্ট কৰক। আমি ছিক্স শ্বিডিউল সংবিধানটো পাকিস্তানৰ সংবিধান নহয়। আমিও ভাৰতৰ নাগৰিক হয়। আমাৰ পাহাৰীয়া জনজাতিৰ কাৰণে ক্ষমতা দিছে six schedule power. এই six schedule power মতে আপোনালোকে আমাৰ লগত অনুসৰণ কৰক, আমাৰ ৰেচপেক্ট কৰক। Lama la sebar atum. Pini sakori klem atum. Kheti klem atum sedang kachesong apor nangvanglo. Kali pulotangte ilitum inut banghini kachesong kachesong. Apran kachesong ta. Keduk det atum si kachesong chot mati. Keplang keplang atum ke. Hem kangtui along pen, isi ahem pen, gari akachereng me pen, nangchon ingtungte nangvang ingtungte chetoilo. Alanglitum anujokpi ason chemamanji, Karbi aphan rai. Nangli hem le, talak kep le tikim, gari humi ko le tikim tabe. Nangli nangli kai le biasa te nangli tan nangli reng me me. Lasi matha pame kang. Karbi akhei don bawa chesong nang. Bihari dadagiri nosolibo. Bihari dadagiri nosolibo. Team Karbi Anglong go back. Team Karbi Anglong go back. Tuliram Ronghang haktu. আমি ৰেডিঅ' ট্ৰেইন নালাগে। আমি পিঁয়াজ নালাগে। আমাক লাগে আমাৰ মাটি। আমাক লাগে আমাৰ মাটি নিৰাপত্তা। গতিকে আপোনালোকৰ পিঁয়াজটো খাওক, আমি পিঁয়াজ নালাগে। ইয়াত ৰেডিঅ' আনিব নালাগে। ঘৰে ঘৰে স্মাৰ্টফোন হৈ গ'ল এতিয়া। আমি ৰেডিঅ' শুনাবলৈ সময় নাই, এতিয়া শুনিবলৈ সময় নাই। APHLC go back! Tuliram Ronghang go back! Kai autur pavir nangma? Rat kachesong patang nangma? Rat do-an nangvang ro! Rat do-an nangvang ro! Kai longri kachesong patang nang! Ipi longri cherai lonang! Ipi longri cherai lonang! प्यारी दादागिरी नहीं चलेगा। प्यारी दादागिरी नहीं चलेगा। प्यारी दादागिरी नहीं चलेगा। Pawan Kumar haktu। Pawan Kumar haktu। Pawan Kumar haktu। No eviction। No eviction. PGR VGR along eviction setting netum sase. PGR VGR along eviction setting netum sase. Pina pen ke taniging ko dak Dokmoka iti along adap pen kangni nangji laso akachesong chunchepik. Kangchir kelange dak ni arve sitame dak ingni sar nanglo. Lasi kadokave. Pini. Ilitum riso ejang atum aphan katengkheng atum areng ahu kapasodun labangso ghotona ilitum Helangpi Krongpi along sitame dolo. Lasi. Chari along sitame dolo. Si labangso kedokok. Pini. Karbi akhei aphan ke kopai kelangno. Kachesong akorte ingjir atum aphan an tame. Neli nang suri suri akardom pajirlo. Ilitum akachesong ansose kepangtangji aphan ilitum kelak keleng chit. Titi kora ko chesong sira. Lasi pini amei abang ke langsing toni kolo kardom. Orang nangpedun pusi neli puji. Tapi labang ke kachesong chunchepik abang ke Karbi akhei atum akentum kangkir kephaji lapu pon kali. Rat atum jongsi kroi bom lake rat atum kemang ateng kopima halabang si itum angke arju. Rat atum jongsi kachesong chunchepik jongsi chesong dilang protan lake itum kangkir kali. Itum rat along pensi chesongdunji lapen rat aphan. Dokmoka ahong along kedo arat atum aphan isi pachini mate kachiningri labang lahenlo. Penap adap porphai throksi nerkep lo pulote ladak amatsi ilitum kachesong ajaimek padopon-ikpo. Lasi Dokmoka along pen kachesong ajaimek kedeng pon along nangkacherap nangkachetongdun ji aphansi chiningrilo. Penap pen pangcheng ponsi ilitum niphai ingkoi abang ilitum kachingvai tangdet chunchepik abang ilitum daksi kachesong ajaimek nangpadopon-ikpo. Lasi song hamphang kedo-an, song chipupe hamphang chipupe pin pen nanglitum kadokave sitame labangso kachesong ajaimek along nangkapalidun ji aphansi chiningrilo. Ladak than kejor atum pen chenglok, anparta ke gari motor kevek, auto tempo kevek atum pen chenglok kadokave sitame ladak kachesong aklam along nangkapalidun ji aphansi chiningrilo. Itum kedo athai eviction vekpo pusi ningthelo. Ako jongsi Tuliram Ronghang Karbi akhei. Lasi kadokave avi ave mate Karbi akhei. Karbi arat kedo-an aphan sitame ladak penap kachesong aklam along nangvangdun. Lang jongsi lang kangni ponji pute ilitum ke rat kachesong ajo pulo pusi ladak kachesong aklam along si dopo. Lasi ilitum dak analo si dochaji pu kalilo. Ajo sitame ilitum jopangthang sitame dopo. Lasi nanglitum kadokave sitame bangso kachesong aklam along kadokave sitame nangkachetongdun pet, adi nangkepidun petji aphansi ladak Dokmoka ahong along kedo Karbi arat kedo-an aphan sitame ase kethe ahin pen chiningri ponlo. Angthun angthun atum ne Karbi atum ke. Ephong chesongpo, memen sok mek song karpo point mek. Anparta penap sitame ladak Dokmoka ahin chilong abang ke ilitum pangpu ponlong le penap pu ponlong nangnelo. Lasi nanglitum kadokave sitame penap lethot sitame bangso kachesong aklam along.